Shalom, puji Tuhan, oleh anugerah Tuhan, James Journey kembali mengadakan perjalanan rohani ke Holy Land tanggal 27 Oktober sampai 8 November 2024 yang lalu, dan seluruh peserta yang hampir 80% lansia merasa bersuka cita. Jadi mari kita saksikan bagaimana serunya perjalanan mereka bersama dengan James Journey. Hari ini tanggal 27 Oktober, grup Series 2 James Journey Holy Land Journey Konsorsium ke Holy Land bersama Pak Morgan Sirait dan Ibu Lilian. Sukacita semua? James Journey bersama dengan James Journey, oke, ke Holy Land kita. Ya. Yesus memberkati perjalanan. Oke. Yes, akhirnya kami sampai di Dubai dan kami mengikuti City Tour Dubai sekitar 5 jam sebelum kami melanjutkan perjalanan kami menuju Jordania. Apa yang kurang? Kumisnya. Kalau sedikit sebelah kiri ini, itu yang paling bahaya, Bapak Ibu. Sangat bahaya, lebih bahaya lagi. Coba tebak. Artinya apa? Saya jomblo. Happy birthday. Happy birthday. Wah, salam Mama. Haleluya. Puji Tuhan. Bukamu besar di surga. Dalam nama Tuhan Yesus, siapa dapat melawan? Dalam nama Tuhan Yesus, ada kemenangan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin.
James Journey. Ini sepertinya belum berhasil untuk mengapung. Ini mama. Mantap, mantap. Baby bolo-bolo. Iya. Sahabat-sahabatku, ini garam asli dari sini. Garam semua, saking tingginya. Ini garam. Baru dari lumpur laut mati yang muda-muda, yang baby-baby, yang muda-muda. Sana hewa yagami, sana hewa yagami, sana hewa, sana hewa, sana hewa yagami. Yang ulang tahun bertiga keluar lagi. Ulang tahun di Israel. Happy birthday to you. Ayo Apung. Happy birthday, Pais. Happy birthday to you. Ayo. Halo, salam. Kami dari James Journey sekarang ada di Jericho. Kami mengunjungi kota ini dan kami mau melihat, ya kami lihat, kami mau juga melihat kurma, benda-benda yang mau dibawa ke Indonesia. Tapi kalau kita mau tahu Jericho ada apa? Ada bukit pencobaan. Di sana ada bukit pencobaan. Di tempat ini Yesus dicobain oleh iblis dan Yesus menang dalam pencobaan itu. Kita sebagai orang Kristen, sebagai hamba Tuhan yang percaya juga harus seperti itu. Kita harus menang dalam pencobaan. Meskipun iblis, setan terus mencobai kita, tapi kita harus tetap menang dalam pencobaan karena ada Yesus yang terus bersama-sama dengan kita. Tuhan Yesus memberkati. Ayo kita berangkat ke tanah perjanjian, kita kunjungi Jericho. Shalom. Ini bapak ibu asli minyak zaitun. Dah 5 tahun, berapa tahun? 5 tahun. Berapa tahun? 5 tahun. Berapa? 5. Ini hadiah. Oke bapak ibu, ini madu kurma untuk sehat, untuk kuat, untuk laki-laki. Laki-laki, berapa tahun madu kurma? 2 jam. Masuk ke sini, masuk ke sini. Berapa tahun? Tahun 2 jam. Mana istri? Berapa tahun? Hati-hati ya. Oke, When mountains rise, paths seem unclear. God of the impossible, I know you're near. In the darkest night, when hope seems gone, God of the impossible, you make me strong. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way.
Jalan serta Yesus namanya. Lebih keras. Jalan serta Yesus. Jalan serta Dia Setiap hari. Amin. Amin. Jalan serta Yesus. Serta Yesus namanya. Lihat pasangannya. Iya, oke. Nggak sanggup lagi pasti. Nggak sanggup berdiri nanti aman. Gak kuat. Bibi. Ya. Pandang matanya. Oke. Nah, ini adalah waktu di mana para pasangan suami istri didoakan dan mereka kembali menerima sukacita dan anggur baru dalam pernikahan, dan melalui doa-doa yang dinaikkan kita percaya mereka akan semakin diberkati, keluarga diberkati, anak-anak, cucu, mantu diberkati oleh Tuhan. When mountains rise, paths seem unclear. God of the impossible, I know you're near. In the darkest night, when hope seems gone, God of the impossible, you make me strong. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. Storms may roar, I won't break. God of the impossible, you make a way. Storms may roar, I won't break. God of the impossible, for your sake. Heart in your hand, faith won't shake. God of the impossible, my soul away. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. You lift me up, impossible. James Journey. Pasti diberkati. Amin. Luar biasa. Kobar. Ke Holy Land bersama James Journey saja.
Ini Bu Lian, inilah ownernya James Oh, Journey. ya, datang bersama kita ya. Ya, oke ya. James Journey. Oke, nah, yang mau cuci muka di Danau Galilea silahkan. Saat ini kami sedang ada di Danau Galilea di Gereja Mensa Christi, dan ini adalah Gereja Mensa Christi yang ada di pinggir Danau Galilea. Suasana hening. God of the impossible, you make a way. When mountains rise, paths seem unclear. God of the impossible, I know you're near. In the darkest night, when hope seems gone, God of the impossible, you make me strong. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. Storms may roar, I won't break. God of the impossible, you make a way. Storms may roar, I won't break. God of the impossible, for your sake. Heart in your hand, faith won't shake. God of the impossible, my soul awaits. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. Storms may roar, I won't break. God of the impossible, for your sake. Heart in your hand, faith won't shake. God of the impossible, my soul. Ikan Petrus, mantap. When mountains rise, paths seem unclear. God of the impossible, I know you're near. In the darkest night, when hope seems gone, God of the impossible, you make me strong. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. Storms may roar, I won't break. God of the impossible, you make a way. Storms may roar, I won't break. God of the impossible, for your sake. Heart in your hand, faith won't shake. God of the Aman. Aman, begitu. Yang pasti aman. Aman dan Saya diberkati. sudah wawancara barusan sama penjaganya di situ. Iya. Pasti dia katakan dijamin semua Aman. para turis yang datang ke sini. Tuhan memberkati. Amin. You lift me up, impossible faith. God of the impossible. Halo, hari ini kami di James Journey
berada di restoran Taci di Bethlehem dan kami menikmati makan siang yang luar biasa banget. Grup kami total ada 30 orang dan di sini aman Bapak Ibu. Datang ke Holy Land tidak perlu takut karena aman, tidak ada berita yang mencemaskan dan makanan bisa kami nikmati dengan enak. Ada rendang. Namanya? Taci Restoran. won't shake. Gotta be impossible, my soul away. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. When mountains rise, paths seem unclear. God of the impossible, I know you're near. In the darkest night, when hope seems gone, God of the impossible, you make me strong. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. Storms may roll, I won't break. God of the impossible, you make a way. Storms may roll, I won't break. God of the impossible, for your sake. Heart in your hand, faith won't shake. God of the impossible, my soul away. You lift me up, impossible faith. God of the impossible, you make a way. You lift me. Ya, ini adalah salah satu suasana dari kota Yerusalem yang kami kunjungi dan teman-teman bisa lihat bahwa suasana aman, terkendali dan semua peserta bisa menikmati perjalanan tur rohani di Yerusalem dengan sukacita tentunya. Storms may roll, I won't break. God of the impossible, for your sake. Heart in your hand, faith won't shake. God of In the dark, you found me, took my hand and set me free. I was lost, but now I see your grace so endlessly. Grace of God is shining bright, guiding me through every night. In your love I find my light. With you, everything's alright. Storms they come, but I won't fear. You are always, always near. In your arms I feel you here, whispering hope so crystal clear. Grace of God is shining bright, guiding me through every night. In your love I find my light. With you, everything's alright.
In the dark, you found me, took my hand and set me free. I was lost, but now I see your grace so endlessly. Grace of God is shining bright, guiding me through every night. In your love I find my light. With you, everything's alright. Storms they come, but I won't fear. You are always, always near. In your arms I feel you here, whispering hope so crystal clear. Grace of God is shining bright, guiding me through every night. In your love I find my light. With you, everything's alright. Storms they come, but I won't fear. You are always, always near. In your arms I feel you here, whispering hope so crystal clear.